En 2016, lo castèl de Castilhon es en venda. Aqueste domeni, situat en Argilièr, dins lo Ròde d'Usès, recèla fòrta curiositat. Dau pargue-fabrica de la començança del sègle 19, ne'n demòra que quauques vestigis. Lo castèu, a rebors, a gardat lo romantisme de son èime. La proprietat, escais-nomat lo domeni Mila Corondas, fuguèt un ròtle astrat per la pintura cubista dins las annadas 50, temporada de son aqueriment per Douglas Cooper. Li mai grands artistas dau temps i restèron e pintèron, entre autres Picasso, Gris, Miró, Léger, Braque, Klee e De Staël. Luòc d'istòria, Argilièr e li tèrras de Castilhon èran traversadas per lo pòrta-aiga roman adurant l'aiga de la Sòrga d'Èure a Usès, fin que Nimes, encambant lo Gardon per lo pont dau Gard. Autra curiositat geologica, lo sorgent de Bòrd Negre, monte l'aiga giscla d'un biais espectaclós dau fin fons de la tèrra. 400 annadas de temps, aqueste domeni fuguèt la proprietat d'una soleta familha, li de Froment. Sénher Daniel Ros, ancian cònse d'Argilièr, nos prepausa de regardar enrèire dau temps dau rei Lovis lo Quinzen a la naissença dau còmte Gabrièu Josèp de Froment d'Argilièr. On est parti d'une bastide languedocienne qui, au XIVe siècle, donc, a été... Son partits d'una bastida lengadociana que fuguèt aumentada au sègle XIVen per si quatre torres au canton a la vocacion defensiva, en causa di grandas companhiás e de si logadièrs disponibles après la guèrra de Cent Ans que escumava l'encontrada. En seguida, lo castèu, tau qu'es a l'ora d'ara, amé ses corondadas, ses pichons bescaumes, la decoracion di teulissas, aquò es l'òbra dau baron de Castilhon, que l'a fach estigançar a l'acabada dau sègle 18. La baronia èra pas anciana, fuguèt de tot segur un present donat au grand dau baron per servici rendut dau temps di guèrras de religion. Lo mot Castilhon a ren de tot en comun ambe Blanche de Castilha. Es lo nom d'un caire d'Argilièr que se sona Castilhon. La familha dau baron, pichòta noblesa, lo baron, eu, es nascut en 1747 a Usès. Es un pauc l'istòria particulièra, escossurat per la mòrt, d'onte ven aqueu castèu. Estent que n'èra pas l'ainat, lo cadet defuntat, son paire mòrt joine. Son oncle de vèrs paire n'aviá ges de posteritat. Se retrobèt proprietari dau castèu, alòrs que non èra sa fortuna normala. Lo baron, avant d'èstre militari, lèu lèu se retròba lo solet mascle dins la familha. Sa maire a l'astre de le faire marcar a l'escòla militara de París, laissa Besòs onte demorava dins si 15 ans. A sa sortida de l'escòla, es devengut page de Lovis lo Quinzen. Aqueste dròlle sembla un bèu embelinaire. Si rescòntre e son fetge determinaràn tota sa vida, devenir oficièr di gardas francesas e per son dequé, sis aparairitz l'ajudaràn per acceptar son ròtle d'oficièr. Tot aquò va èstre l'esclargiment de l'adobament d'aquel castèu. Un oficièr di gardas francesas acomplissiá son servici 6 mes de temps e n'èra liure 6 mes venents. Aqueli 6 mes de lesi, tot de long de son servici, pendent quauquis annadas, vai lis aprofichar per faire de viatges. Es l'Itàlia, es la Suïssa, la Comtat Venaissin, l'Anglatèrra, mai es d'Itàlia que se tròba l'origina dau monument qu'es darrièr ieu, estent que i retrobam li piadas dau Bernini de Roma. En setembre de 1789, son regiment es dissòut. Torna viure a Lion, puèi a Castilhon. N'es empresonat, lo castèu es pilhat e cremat. Pasmens, capita de tornar dins sa proprietat a l'acabament de la Terror. Malurosament, per son esposa son de marrits moments. Epifania de Lion de Longa defunta dau temps de son empresonament en janvièr de 94. Çò qu'a permés au baron de gardar sa tèsta dau temps d'aquesta pontonnada son si bonas relacions amé li gents en generau e particularament sis emplegats. Ven lo temps de l'estinguessament dau castèu e la construccion dins lo pargue darrier lo castèu de fabricas. Es promier un cenotafi en onor de sa femna que ven de defuntar. Aquò es la promiera fabrica de l'ensems e la debuta d'una lònga seria de fabricas dins un pargue de mantuna desena d'ectaras. Lo pargue aviá estat traçat tre lis annadas 80. Quand deveniá proprietari, aviá traçat sèt lèias raionantas, mentre que li fabricas vendràn 20 ans après. Çò que fai veire que per eli que pensan lo baron coma un originau, belèu mai, pense qu'aviá una construccion reala e una pensada reala de que sovetava faire tre 80. Li pargues a fabricas o jardins de fabricas respondon a una mòda di jardins a l'anglesa gaire conegut dins aquel sens. Se parla de pichons monuments bastits per commemorar d'eveniments familiaus, nacionaus, istorics. Lo 22 de mai de 1809, son fieu es tuat a la batalha d'Essling en Autricha. Èra un oficier d'ordonança de Bonaparte. Ara, n'i a ges de descendéncia. Au mes de setembre, lo baron se marida amb la princessa Erminia de Rohan-Rochefort. Es dins si 62 ans, Erminia 25. D'aquesta union, sièis enfants nasquèron. D'en promier tres filhas, puèi un garçon. La descendéncia es assegurada. En 1826, lo baron trespassa, es enterrat a l'entrada dau cementèri qu'a creat e faliá i passar sus còr per dintrar dins lo cementèri, dessota la pòrta dau cementèri qu'es una fabrica. A demorat aquí gaire de temps, estent que sa familha trobava que n'èra pas una bòna idèia e sa despuèlha fuguèt transferida dins la capèla a costat de l'anciana glèisa d'Argilier. Lo castèu evoluarà pas mai. Lo castèu de Castilha a tengut una plaça fòrça granda dins ma vida, puisque mon grand l'aviá cromprat en 1923, e donc l'ai jamai conegut, mon grand, perque es partit en 44, mai mon paire, mon oncle parlavan fòrça d'aqueu castèu e de causas que s'i raportavan. E, per exemple, quand èri pichòta, i siái anat quauqui còps. Mon grand èra pas quauqu'un qu'aimava fòrça lo patrimòni, li vièlhas pèiras. E lo castèu èra vendut amé tres bèlas bòrias e fòrça tèrra, fòrça vinha, mai de 100 ectaras, e èra aquò qu'agradava per mon grand. E donc mon paire i a viscut fòrça temps e en parlava sovent, de 1923 a 1937. En 1950, Douglas Cooper crompa lo castèu. Ciutadan anglés, Cooper èra nascut a Londres en 1911. Istorian dis arts e grand acampaire, Cooper, au temps de la guèrra, èra un di Monuments Men, una unitat de l'armada creada per recobrar lis òbras raubadas per li nazis. Nascut ric per sa familha de pielòts proprietaris fonciers e manadiers en Austràlia, après d'estudis d'istòria de l'art en Anglatèrra, Alemanha e França, avant la debuta de la guèrra èra devenit un di grands especialistas dau cubisme, ambe una colleccion importanta. Dins lis annadas 50, li Picasso, De Staël, Fernand Léger èran residents de Castilha, ambe li jorns de corrida, li torèros Dominguín e Ordóñez. En 74, una molonada de tablèus de Picasso, Braque e Gris fuguèron raubats. En 77, Cooper vendiá lo castèu per se n'anar vèrs Monaco. Li pichòtas fabricas se trobavan a la fin de camin, un sec camin que traversava lo domeni, e li fabricas se trobavan sus aquel camin. E aquí li fabricas, mon grand ne poviá pas entreténer ni lo castèu, ni li fabricas. Èra pas quauqu'un de ric. Un jorn, aviá començat a vendre una d'aqueli fabricas. E aviá escrich a l'Estat per que l'Estat preniá en carga aqueli fabricas, parce que si li fabricas èran pas restauradas, n'èran se trobar au sòu, escrancadas. E l'Estat ne poviá pas prendre aquò en carga, e aquí, donc, mon grand n'a vendut quauquis unas d'aqueli fabricas. Douglas Cooper l'a crompat en 1950. Alors, èra quauqu'un de fòrça cultivat, èra un grand colleccionur de tablèus, èra un critic d'art reconeissut, èra fòrça, e recebiá fòrça bèu monde. E Picasso, e Cocteau, de gents un pauc coma aquò. E per nautres, quand èra pichòt, èra de bèlas fèstas, de bèlas causas que vesiam, parce qu'i aviá fòrça monde, de bèlas veituras, lo castèu èra fòrça illuminat, i aviá de lum de pertot, e lo castèu es fòrça grand. Donc, quand i aviá coma aquò de bèlas fèstas, qu'èra l'estiu, aviam la costuma d'anar nos passejar amb nòstre paire a l'entorn dau castèu. A certans endrechs dins la muralha, poviam veire un pauc d'aqueli bèlas fèstas, fòrça monde, de gents que manjavan, quauqui còps dedins, mai quauqui còps defòra, e justament un pauc pròche d'aqueli bèlas frescas qu'an estat inspirats de dessins de Picasso. Picasso èra fòrt amic amb Douglas Cooper. E veniá fòrça, fòrça de temps, sovent, amb sa femna, e voliá mème lo crompar, aqueu castèu. Mai Cooper voliá pas lo vendre. Cooper aimava ben ce que se fasiá, ce que fasiá Picasso, e aviá bien enveja d'aver li mèma causa. O aqueli esculturas an estat fachas. Es la fin de 62 e la debuta de 63. Donc, i aviá un escultor norvegian que veniá e demorava dins un combi Volkswagen quand trabalhava al castèu e, d'après li dessins de Picasso, aviá escultat dins la muralha de la lòtja sus du beton blanc e fasiá donc la reproduccion d'aqueli dessins.